Ni sa bula vinaka tale mai na turaga kei na marama, ni bula na cauravou kei na goneyalewa, ni sa bula vinaka na lalai. Ni bula vinaka na luve ni Kalou ena veivanua ga o ni sema tiko mai kina ena tiki ni gauna oqo. Ena loma ni yasana e 14 ena noda Viti, keitou kaya eke, ni sa bula vinaka. Bula vinaka saka na veitikotiko vakaturaga o ni dau sema tiko mai, marautaki tiko na noda dau veisemati. Keitou kidavaki kemuni tiko ena loloma ni noda Kalou. Ni bula vinaka na taci keitou ena veivavakoso lotu vaKarisito. Na italatala, na ivakavuvuli, vei kemuni na dau caka masumasu, na dau veituberi. Vinaka vakalevu na dau veisemati tiko mai, keitou sa kidavaki kemuni tale ga ena loloma kei na vinaka ni noda Turaga. Ke so e davo tiko na idavodavo ni tauvimate, davo voli beka ga mai vale se na vale ni veivakabulai, ni sa bula vinaka. Ni bula vinaka na veiqaravi tale tiko ga vei ira era bikai tiko ena ivau ni tauvimate. Vinaka vakalevu na vosota, vinaka vakalevu na yalovinaka ena kena vagolei tiko na veiqaravi, na kena vinaka taucoko, me rawa ni rawa na bula ka tomani kina na itavi eda qarava na veisiga yadua. Ni bula vinaka na taci keitou ni sa tiko na taudaku kei Viti, lai qaravi itavi beka vakacakacaka, o ni lako vakagade, lako vakavuli, se so sa digitaka me sa lai vakatikotiko tudei kina. Australia, New Zealand, ena veivanua ena Pasifika, Toga, Samoa, American Samoa, mai Vanuatu, Papua New Guinea. Kemuni na tiko na vanua levu Amerika, ni sa bula vinaka. Dou bula vinaka tale ga so na yanuyanu na Pasifika. Te Saisai, tiko beka mai Cook Island kei na nomuni matavuvale. Dou sa bula vinaka. Na vanua o Esia, vei kemuni na tiko mai Europe, ni sa bula vinaka. Kei na continent o Aferika, so na sema tiko mai, keitou sa vakabula tale tiko ga yani ena vinaka kei na loloma ni noda Kalou. Drau sa kidavaki tu na Turaga. Vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu na nodrau bati vakaio mo drau mai domo ni Kalou ena vuku ni kena veidovitaki na lewe ni Lalakai sa tiko nikua ena vukudra na wekada. Vinaka vakalevu tale ga na kena vakaiotaki tiko mai vale ena, io, rau voleka sara meu kaya vale ni kuro. Vei rau na radini vale. Vinaka vakalevu sara. Na nomuni dau vakaio tiko vakarawarawa na veigauna sa oti. Cava mai na tiki ni gauna oqo me rau cavu mai kina na Turaga, me rau mai veivuke. Drau bula vinaka, bula vinaka tale ga na matavuvale, radini vale, kei kemudou na isolisoli. Tou vakavinavinaka tale ga vei rau na tiko mai Nadi, e? Master Lui, vata kei Nabuka, e Saroma Nabuka, mai Navoci. Master Lui tiko voli dua na vanua mai Sabeto. Vinaka vakalevu na kena dau vakaiotaki me rau gole mai na tamata ni Kalou, me rau mai veivuke. Bera ni da dolava na noda lesoni, de vinaka me dua na noda masu, da sa na kerea tiko na Turaga Roko me dua na nona masu, sa na dola kina vei keda na noda veitalanoa. Keimami Kalou, keimami cavuta na vakavinavinaka ni dua tale na aua tabu ko ni vakatara me keimami dabe. Keimami ciqoma na nomuni vosa ka veiwasei kina. E koto kina na veika talei ko ni biuta tu me rawa ni keimami vuli kina. Ka dusimaka tale tu ga na sala, na vanua me keimami muria, ka vakanananu lesu ena vuku ni nomuni cakacaka mana kei na kaukauwa ni ligamuni, na nomuni veivueti ena neimami bula na tamata mai na bula ivalavala ca, ka rawa ni solia vei keimami na inuinui me keimami nuitaka na bula tawamudu. Vei ira na vakarorogo tiko mai na veivanua duidui era tiko kina, veinaki ni bula era lako curuma tiko. Tou masu na vakanuinui ni na veivuke tiko na Lomani na Yalo Tabu, ni na laki solia na veivakacegui na nomuni vosa, me vaka keitou na veiwasei kina na siga vinaka edaidai. Sa tataunaka neitou bula. Ni yalovinaka na Kalou ni vakayagataki keitou me keitou waqawaqa wale ga ena nomuni vosa mo ni tala. Ena vakayacora mada ga na ka ena tala yani kina. Ena nomu tala ga na nodratou bula na liga ni veiqaravi ena vuku ni kena vakayagataki tiko na misini. Sa tataunaka na nodratou bula, vakasimi na itavi ratou sa vakaitavi tiko ratou kina. Vinaka vakalevu na nomuni Yalo Tabu ena sobuta tiko na neitou bula ena tiki ni aua oqo. Vinaka vakalevu na nomuni sa rogoca neitou masu. Tou masu ena vukumuni Jisu na iVakabula. Emeni, emeni. Na veiwekani, tiki ni gauna oqo eda sa na lakova tiko mai na ikalima ni ulutaga eda na lakova ena loma ni vula tolu oqo. Ikalima ni ulutaga e vakatokai tiko na Lako Sivia. Se na Lako Sivia oqo e vauci tiko kina e dua na kena kana vata. Ko e vakatokai tiko na kana vata ni lako sivia. E vauci tale ga kina e dua na ivakarau ni bula vakayacori ena loma ni dua na gauna, ena dua na vanua, ena dua na ikubukubu tamata. Eda na qai rogoca tiko na veitalanoa oqo. Kemudrau na turaga, so na gauna sa dau tukuni tiko kana vata ni lako sivia kei na dua na ikubukubu me vakayacori na kana vata ni lako sivia. Ni sa rairai sivia beka na lako. Sa kena gauna mera sa cava? Kena gauna mera sa suka. O tiki ni Vola Tabu ga tou yavutaki tiko kina ena Lako Yani wase 12, tikina e 26 kei na 27. Ia, ni ra na tarogi kemuni na luvemuni, a cava na ibalebale ni cakacaka oqo vei kemuni? Ia, 27, tou na qai kaya, oqo na isoro ni lako sivi i Jiova, ko koya ka lako sivita na nodra veivale na Isireli mai Ijipita, ni sa yaviti Ijipita ka vakabula na noda veivale. A ra sa cuva na tamata ka ra lotu. Era taro na gone. Io. Na cava na kena ibalebale? Cava na kena ibalebale? A cava, so ni maka sa ma drau sa raica toka na vakanananu qori, turaga? Kila ni a ni qo e vaka e dua na ivakarau sa tekivu vakayacori tiko mai, sa yaco mai e dua na gauna. Sa oti beka e dua na tabatamata. Qo sa vaka me sa rai talataka tiko e dua na gauna mai muri. Era na taro na gone, cava na ibalebale ni ka da vakayacora tiko? Sa vakacakava tu ga me vaka me sa kena ivakarau tu. Sa kena ivakarau tu. Io, me sa qai tukuna vei ira na Kalou me vakamacalataka qo. Mo dou kila tiko qo na isoro ni lako sivi i Jiova, ko koya ka lako sivita na nodra veivale na Isireli mai Ijipita, ni sa yaviti Ijipita ka vakabula na nodra veivale. Kena ibalebale qo na iyaloyalo ni nona veivakabulai na Kalou. E dua na ka e dodonu me yacovi ira, qai sega, qai lako siviti ira na veivakabulai beka ya, na veiyaviti. Tara tale na nodra bula era na tani, uasivi ira na kai Ijipita, baleta ni era sega tu ni ra vakarautaka tu na vakarau ni bula dodonu me ra maroroi kina. Ia, mani yaviti ira na ka ga e veivakabulai vei ira na Isireli, e veivakamatea sara tale. Vinaka vakalevu. Brother Save, tou veitalanoa tiko qo, tou veivosakitaka tiko kedatou na lako sivia. Ni bera na lako sivia, sa tiko mai kina dua na iyaloyalo ko tiko dakuna. Volai tiko ena wase 11. Vaka e dua na vatavata e mai butu kina ni bera ni yaco na ka ko yaco na wase 12. Na lesoni macawa sa oti sa tarai oti mai kina e ciwa. E ciwa na ka sa saka vakatubu rarawa ena nodra bula na kai Ijipita. E kauta tale ga mai na datuvuke na yalolailai. Baleta ni o ira ko ra dau a yavutaki tiko kina nodra vakanuinui. Sa ra cava? Sa vakamalumalumutaki ratou. O Nile ko na kena kalou. Io. E? Matanisiga. Matanisiga. Okay, vinaka. Tou sa yaco mai qo. Ko na kena ikatini. Io. Bera ya yaco dua na ivakasala. Wase 11, mai na tikina e. Io, au vakavinavinaka baleta ni na nodatou wiligusu e vaka e mai tavulona kece na inaki ni ko na otioti ni cakacaka mana mai vakaraitaka na Kalou, e se na itekitekivu ni veisereki. E? Mai cava tiko kina na nodra tiko vakabobula, ka mai tekivutaki kina na nodra sereki. Mai yaco kina e dua na ituvatuva ni Kalou. E, masta, e qasenivuli. Dua qo, e dua na noqu wilika tu na ka qo, e veisautaka sara na noqu rai mo wasea mada vei kedatou, e. Baleta o koya era mai lewai kina o ira na kai Ijipita. Ko ira ra veivesu tu. Era mai lewai. Vakayacori kina na vatulewa qo, ni o ira kece era sega ni tiko na, me na kena vakasama beka na dra ni lami. Sega ni ra tiko ena ruku ni dra ni lami. Era na sotava na itotogi. Na itotogi ni veivakarusai ni mate. E yaviti ira. E yaviti ira na itotogi qo. Au vakavinavinaka tiko kina ni mai vaka tiko vaqo na nodatou wiligusu. Me vakaraitaka vei iratou na Isireli, se vei ira era na muri mai, Me vaka ni tukuna tiko, qai lai tukuna vei ira na luvemudou. Lai tukuna vei ira na gone. E? Veivakurabuitaki ni ka yaco. Na veivakurabuitaki ni ka yaco oqo. Na veivakurabuitaki ni dua na itekitekivu vou, dua na veisereki, kei na, me vaka ni a vakaraitaka tiko, dua na tekivu vakayalo. Io. Baleta ni a mai sa vakamalumalumutaki kina na nodra Kalou ko era sa matau tu vei ira. E? Drau na yabaki sa ra mai kila tu. E, 430 na yabaki nodra curuma tu mai. Sa mai mate yani o ira na liu mai. O ira qori sa mai bula vata kei ira na Ijipita. Sa matau vei ira na qaravi se na soka. Rogoca kena veitalanoa, ra kania na kena kakana. Io. Io. Koya, koya au marautaka tu kina, baleta e sega wale ga ni veisereki. O koya e mai tekivu, na dua na itekitekivu vou ni bula ni sokalou, e. Io. Me vakaraitaka o koya sa mai vakadeitaka sara i ke. Sa vakamalumalumutaki oti o ira na kalou dou qarava tiko mai. Io. Qo me mai silitaka qo, qo koya na Kalou koya na tuberi kemudou na ilakolako vou qo. Koya tale ga e lewa na veikalou ko era dau tukuni tiko qori ni ka. Koya na, this is the supreme. Kaukauwa mai vei ira na via vakaukauwa toka. Vakaukauwa tiko qori. E? Sa vakatulewataka kina o koya na, koya na process ni Passover qo, e? Kena me yaco na mate. Au taleitaka. Baleta i liu, eda dau rogo italanoataka tu ga ni qo vaka ga me dua na ritual, e? Dua ga na ritual. With, e sega sara tu ga ni dua na kena ibalebale vei keda. Vaka e dua ga na italanoa. Dua ga na italanoa. Io, ni sa tou mai vulica qo na lesoni qo, au sa kurabuitaka sara. Baleta ni rawa ni vakaraitaka na vakasama qo, ni qo e dua sara ga na process me vaka ga ni dua e sucu vou. Ena dra ni Lami, e sega wale ga ni vakavoui na nona bula baleta na vanua vesu tu mai kina. E vakavoui tale ga na nona bula vakayalo baleta sa mai vakaraitaki koya na Kalou. Me kilai koya na Kalou, koya mai cakava na. Koya mai cakava na cakacaka qo. Au lesu tale mada va na, ko na lesoni macawa sa oti. Ko na, vaka me back, ko e na backdrop ni. Na ilavo taumada. Ilavo ni taumada, ko e tou a reti mai, ko na sa na, ko na ciwa. Ciwa na mate ca, e? Ko tou raica ni vakamalumalumutaki na veikalou. Dua na ka au raica, e? Na gauna e gadreva me veiwavulici kina na Kalou vua na tamata, ko e tekivu tara mai na veika e nuitaka, e. Mai na veika e vakabauta se nanuma o koya ni rawa tiko na bula. Io. Io, kevaka tou na mai wilika na wase 11, sa sega ni qai tara mai o koya na iyau, na veika kece. Qo sa tekivu tara sara mai o na bula vakatiko. Na wase 11. Da qai raica kina ni kaya na Kalou vei Mosese me lai lako, me lai tukuna vei Fero na cava sa na vakarau tarava e yaco, e yaco tarava. Io. Au raica ka tukuna na ivola ni Amosi na wase 3, na tikina e 7. E dina, ena sega ni vakayacora dua na ka na Turaga ko Jiova, ena vakaraitaka mada ga na nona vosa vuni vei ira na nona italatala na parofita. Balebale, na Kalou ni se bera ni vakayacora dua na ka, ko na tukuna rawa. Io. O raica kina na veivakasalataki na Kalou. Io. E sega ni rawa ni, sega ni dua na ka e cakava na Kalou me caca toka vakasauri. Amen. Na tamata me vakarautaki koya, baleta na tamata me cakava na digidigi. Amen. Ena digitaka na ka e, baleta ni gone yalewa e vakayaco ka kina na Kalou. Amen. Na tamata na sega ni rawa ni dua na vakaulubaletaka o koya, ni sega, au a sega ni kila. Ko sa solia rawa vei Mosese, Mosese, lai tukuna vei Fero. Vakamatatataka sara vua. Me vaka ga na nona mai tukuna mai vua na ciwa na mate ca ya. Io. Io. Yaco mai o koya na ikatini, sa tukuna tale ga vei Fero, qo na ka na yaco. Io. Ke bale ko sa liu rawa. Qai muri na veika e nanuma o koya. Na valiu. Kevaka na qasenivuli, kevaka na raica wale ga na tikina na wase 12, na tikina e 29. E vakaraitaka tiko i ke, me vaka ga vakaraitaka tiko o Roko. Ni tukuni ni tara kece sara ga na itabatamata, e? Na vakatulewa ni Kalou oqo vei ira ko era sega ni ra maroroi ena ruku ni dra ni Lami. E tarai ira kece sara ga, mai, tekivu mai vei Fero, ki vei koya e vesu, ki vei koya e tu vakavesu e valeniveivesu. E sega tale ni dua na kai vanua oqo, kai Ijipita, me drau bula. Me vakaraitaka wale tiko ga ya na bibi ni dra ni Lami oqo, e sega ni mai, cava, me mai vakataotaka, e vaka me vakaotia, e? Vakaotia e dua ni cakacaka koya e saga tiko mai o koya ena loma ni ciwa na ituvatuva ni cakacaka mana. Me sa mai yacova qo na kena itinitini. Au via vakaraitaka tu ga i ke na vakatulewa ni Kalou, e. Ni o koya na sega ni na maroroi e dua, vavo ga kevaka o tiko na ruku ni dra ni lami. Kevaka o sega ni tiko na ruku ni dra ni lami, se vanua cava o tiko kina, ena yacovi koya yani na vakatulewa ni Kalou. E? Me vaka tiko vaya, ena yacovi koya yani na vakatulewa ni Kalou. Baleta qo nanumi ni na tarai iratou mada ga o Fero, baleta ni ratou veiliutaki tiko. E? Se o ratou na cakacaka mana tiko. Baleta ni o ratou qo ratou mai veitalanoa tiko kei Mosese. E sega. Kevaka o sa sega ga ni tiko ena ruku ni dra, o iko ena yacovi iko na vakatulewa, ko ni na yaco na mate vei ira na ulumatua, e? E dua na vakasama bibi au raica tiko me vaka ga vakaraitaka tiko mai o turaga Ro. Au nanuma meu mai tomana ga kina. Na vakalevu ra wekani. Tou sa vakaraica tiko na veitalanoa vakayacori, na nona sega ni dau cakacaka vakaveitalia na Kalou. Ena dela ni nona loloma, na dela ni nona kauwai. Vakarau sa vakamacala tiko kina na Turaga. Na Kalou sa vakasala rawa o koya. Ena wase 10, tikina e 23, e, keu lesu wale i muri. Koya oqo na gauna e vakabutobutotaki kina na matanisiga. Okei, sega sara ga ni veiraici, sega e dua na tamata sa tu cake mai na nona tikina. Qo ra dui veisoro toka na nodra dui vale qo. Ia. Ka bogi tolu, ia sa tiko na rarama ena nodra veivale kece ga na cava? Isireli. Na Isireli. Rarama tiko na Isireli. Buto tiko. Buto tiko ratou na Ijipita. Ko qo me vaka sa vakaraitaka tiko brother Save. Na nona sa vinakata na Kalou me vakaveikilaitaki koya tiko vei ira. O ira na 400 na yabaki era tiko mai Ijipita. Era sa kila tiko na Kalou o Ra, e? Ko ra qarava tiko na kai Ijipita, koya na matanisiga. E tukuni tale ga ni luvena, ka sa kalou tale ga o Fero. Fero. Ia oqo sa mai vakabutobutotaki o koya na tama i Fero. Na kalou matanisiga. Sega sara ga ni ra veitosoyaki. Ko na levu ni domobula na i Fero. Sa qai tukuna o koya me rau kacivi mai, tukuna me ra lako. Na vuku ni vakasa levu na katakata ni sa qai tukuna tale vei koya o Mosese, sega, keimami na lako taucoko. Sega ni dua na manumanu e vo na, sega mada ni vo na kena ququ, e? 27, sa qai vakaukauwataka na lomana o Fero. Wase 10, 38. Bolebole kina o Fero. Okei, tukuna vaqo o koya, mani lako tani vei au, qarauni iko. Kakua tale niu na raica na, kakua tale qai raica na mataqu. Ko na mate ga ena siga ko na raica kina na mataqu. Vaka ga na vosa a tukuna tale vei koya o Mosese, sa donu vinaka. Sa donu vinaka. Sa donu vinaka. Io. E? Dou ka ratou vanua levu, donu vare. Io. Sa chekia. Sa chekia. E? A ratou dou ka mi tara simi koya. E, okei. Sa qai tukuna vaqo o koya, sa vinaka na nomuni vosa, au na sega tale ni raica na cava. Mai ke sa cava, sa sogo sara ga i ke vei koya na veitalanoa, na ka sa ratou tukuna sa sogo na katuba na loma. Sa oti ke na nona sasaga tiko na Kalou me vukei koya mada ga vata ira kai Ijipita. Lako mai na tikina 10, wase 11, sa kaya vei Mosese ko Jiova, sa vo e dua na ca levu kau na vakayacora vei Fero kei ira na Ijipita. Sa na oti ena qai laivi kemudou ko koya mo dou lako tani eke. Ia ni sa laivi kemudou mo dou lako, ena qai vakasavi kemudou tani sara eke o koya. E? Ia. Na cava ko na kena iotioti sa tukuna na Kalou me na caka qo? Qo me sa na tarai kina na cava? Era na ulumatua. Sa tarai kina na ulumatua. E, ke ni sa vaka tiko na noda vakasama, ra veiwekani. De vinaka me tou raica wale mada ga vakatotolo na wase 4, e? Na ulumatua qo, baleta ni a vakaraitaka tu mai ya. Ni sa mai tukuni tu ni Kalou o Fero. Io. E? Me sa na vakaraitaka qo na Kalou. A tarai sara mada ga na Kalou. Io, me sa tarai o koya na Kalou. Me qai laurai mada, e cakava dua na ka se sega. E, wase 4, tikina e 22 kei na 23, e? E tekivu ni lakolako qo, e caka qo na ka sa tukuni rawa vua. Ko na vanua tekivu na mara ka tukuni vua, ko me cava kina na veivosaki qo. Ia, ko na kaya vei Fero, sa kaya ko Jiova, ko Isireli na luvequ, na noqu ulumatua. Ia kau sa kaya vei iko, mo laiva na luvequ me lako yani me qaravi au. Ia kevaka ko sa bese ni laivi me lako, raica, kau na vakamatea na luvequ na nomu ulumatua. Sa tiko. A sa tukuni rawa tiko. E ba sa tukuni rawa tiko. Soli vei koya na gauna me cava? Me cakacakataki koya. Nona dre tiko ga na lomana, vakaukauwataka na lomana, vakaukauwataka na lomana me bese. Sa qai tukuna na Kalou, okay, sa vinaka. Baleta ni qori nomu digidigi me kaukauwa na lomamu, sa qai vukei koya sara ga ni vaka kina me cava? Me kaukauwa sara vakadua sa koya tale qai. Okay, era veitalanoa tou cakava tiko qori. Au raica na tikina e 1. Tukuna vaqo na gauna sa lai vosa oti kina o Moses. Na vosa oti kina mai e cuqu, e. Era rawa o koya. Era rawa. Era rawataka o Moses na vakatulewa a cakava o Fero. E sega ni kauwaitaki ira na tamata o Fero. Io. Kauwaitaki ira na lewe ni vanua. Na levu na gauna na iyaloyalo laurai tiko ga o Moses. Io. O Fero, o Moses e laurai mai vata kei ira Isireli. E sega ni laurai tiko mai ira na kai Ijipita. Io. Ira kai Ijipita tale ga qo, era gadreva tale ga na bula. Na Kalou tale ga e vinakata me ra bula. Ena leqa tiko i ke, o nodra iliuliu, e koya e vakaleqa tiko na nodra. Io. Tiko na nanumi koya tiko. Na nanumi koya. Io. O sega, o raica mai keda na lesoni. Levu na gauna vei keda na veiliutaki. Dina sara. Era leqa na nona tamata vale baleta na sa rui so na gauna sa rui kaukaua na yaloda. Na way. Ena noda nanuma tiko so na gauna da via marau tiko beka eso na cava. Da via vakamareqeta tiko. Io. Era, da rawa ni kaya kina era mai sotava wale ga kina na rarawa, sotava na tauvimate, era leqa kina ira na matavuvale. Qo e dua na ka bibi vei keda na veiliutaki. Tukuna vaqo o Moses, na gauna lesu mai kina e rarawa. Io. E sega ni rarawataka wale ga o koya na vakatulewa ni Fero. E rarawataka o koya na cava era na sotava, era na, vaka na consequence, e? Io. Na sotava o Ijipita ena vuku ni nona lewa cala o Fero. Baleta o ira na Isireli na Kalou sa na vakarau maroroi ira. Io. Baleta nona vakatulewa cala e dua. Vakatulewa cala e dua. Era na cola tale o ira ko ra cava. Io. Na ka wale ga e bibi tiko me datou kila. Ni Kalou e saga tiko qo me mai kerei Fero. E? Na kevaka e tiko vei Fero na yalo ni Kalou, ke a rawa ni ciqoma na kerekere ya. Au vere vakaraitaka wale ga qo ena vuku ni mo kuria ga kina na vakasama ni vakaraitaka tiko o Ratau. Na yalo ni Kalou o koya e dau veikilai, e duavata. E? E sega ni dau tiko vua na yalo ni veicoqacoqa. E? Ena kila koya ni vosa tiko mai na Kalou, na kila koya na yalo ni vakarorogo, okay, au sa dau. Io, meda kila ni sa na tiko na yalo ni veicoqacoqa. Io, sa yali na yalo ni Kalou qori. E, baleta e levu vei keda, eda sa dau mai ubia wale tu ga na kena vakayagataki tu na yaca ni Kalou. Io, na yalo e duatani tiko, na ka e vakaraitaki tiko mai. Na vakatulewa. Io. Na vakatulewa. Io. Sa ra dau masu, Turaga, e lomana dina e loma. Io. Dua, o cei Turaga tiko? Turaga tiko ga koya. Koya gona na bibi ni vakatulewa, e? Io. Io. Ena vua mai, e vakaraitaki. Na veivakatagedegede ni bula taucoko, e? Sa toso tiko na veigauna, e caka na Aisea wase 13 tikina e 10. Sa toso tu nodra bula na Isireli, na Kalou, e levu na gauna e vakananumi ira me vaka tou sa raica, e? Io. Tukuna tiko vei ira na cava? Tukuna na ka yaco, tukuna na ka yaco. Na vakabutobutotaki na matanisiga na ka yaco, e sega vakadua na yali, ena tiki ni cava? Tiki ni talanoa. Ena nodra talairawarawa, era sotava na kena ka vinaka, na kena kalougata. Ni ra murimuri lomadra, e caka sa lai yaco na Aisea wase 13, tikina e 10. Dua na kena ivakaraitaki. Ni na sega ni cila mai na kalokalo ni lomalagi, kei na veikalokalo era vakayacani vata. Ena butobuto na matanisiga ni sa lako tu, kei na vula ena sega tale ga ni cila mai na cava? Sa yali na rarama ni vula, yali na kalokalo, sa yali tale ga na cava? Na matanisiga. Butobuto, ya. Ua tamani butobuto. Koya oqo e vakananumi. Sa lai yaco na Sefanaia, sa lai vosa na Kalou, sa qai vakananuma na nodra bula vakayalo. Sa na lai yaco tale ga kina na butobuto. E caka qo, wase 1 ni Sefanaia tikina e 15. A siga ni cudru, na siga koya, na siga ni ca kei na rarawa, na siga ni veivakacacani kei na veivakarusai, na siga butobuto ka loaloa, a siga ni o kei na butobuto levu. Sa lai yacova na nodra bula, na nodra bula vakayalo, gauna sa ra sega ni veisaumi tiko kina na bula vakayalo. Me vaka na butobuto ga tara Ijipita, sa na tekivu cava? Sa na tekivu tara na noda bula, e? Dua na veitalanoa da dau cakava. Sa lotu o Viti, sa rarama. E, sa cabe mai na lotu, sa vakararamataki Viti. Ena loma ni rarama eda bula tiko kina, eda sega ni cakitaka rawa ni bula tiko e dua na butobuto ena loma ni rarama. Ena loma ni noda bula, eda kaya ni da sa tiko na rarama, tiko kina e dua na butobuto. E ko na butobuto ya, sa bau ka ni veitalanoa na kena cemuri na butobuto ko tiko loma ni rarama. Dau tukuna o ratou mai Lau e polopolo, a? Polopolo, era sa tu qo na butobuto ko e tale ni vale. O sa keda vavaku sara ga. E na butobuto ni butobuto ya. O, e ti butobuto. Io. Loaloa, sa qai cava? Polopolo. Okay. Ka ni vosa tiko na vakasama, Na vosa tiko na iVolatabu. Rua na vakasama ni butobuto. Butobuto qori, na butobuto ni ko na physical world, e. Io, ko na ka vakarerevaki sara ko na butobuto vakayalo, e. Ko sa mai tarai tu tiko Sefa ni. E, sa mai, sa na gauna eda nanuma ni da sa rarama. Io, da sega ni kila ni da sa ologi tu na butobuto. Butobuto. Io. Ka qai kaya vakaleqai keda vakalevu ni da vakataki Fero. Ni ko mai na rarama keda qai bestaka. Io. Ena ka sa vakarerevaki. Sega ni ciqoma. Io. Sa raica tu ni sa rarama o Viti. Io. Sa lotu. Ia na ivalavala ni noda bula sa laurai kina na butobuto. Sega ni ciqoma tiko, e? Ni sa rarama o Viti, sa na dina na vosavosa ya, e? Sa na da ciqoma o keda, da veiciqomi, da veivosoti. Dou mada mai, tou cava? Tou veivosaki. Tou veivosaki. Ke tiko na rarama, tou dabe, tou veivosaki. Ia qo, sa tukuni tiko na rarama. Sa qai da dui cava? Io. Ko ra rarama qo, qai vaka qai dui vakatolasevi keda tiko. Vaka da sa sega ni da sota rawa me kauti keda koto mai. Sa qai vaka tou. Na yalo ko tiko vei Fero. E laurai tiko, e? Ni o koya cemuri Moses. E, cemuri ira tale tiko. Se dua ga ya? Se dua ga. Qo? Qo sa. Sa levu tu na Fero, tu na cemuri, e? Baleta ni sega na yalo ni veiciqomi, e? Ko vakaraitaka tiko ya, ni tiko na yalo ni Kalou, o koya na kila, o koya na ciqoma na kerekere lako mai vei Moses. Io ni se, e yali tiko na yalo ni Kalou, o koya e cemuria na kerekere ya. Cemuria na rarama. Cemuria na rarama. Io, kevaka e laurai tiko ya vei keda, se na mani vakatagedegede ni bula cava da tiko kina. Kevaka e dua e cemuria tiko na rarama ni vosa ni Kalou, sega ni ciqoma. A dua na leqa levu. Io, me na laurai vavinaka, e. Mai ga na wase 6 tikina e 8. Sa vakatakila oti vei iko na tamata na ka e vinaka. E? Na cakacaka na Kalou me vakatakila vei keda na ka e vinaka. Io, ka cava tale sa tarawa mai vei iko ko Jiova? Mo caka dodonu ga, ka mo vinakata na yalololoma, ka mo yalomalumalumu tale ga ni drau lako vata kei na nomu Kalou. Amen. E au laga na ka e gadreva na Kalou. E sega tale ni dua na ka, e sega ni dua na ka e bibi e uasivi cake. Io. Me tekivu vou dua na matanitu, matanitu o Isireli. E? Me na lako Kanani, lako sivi oqo se na Pasova oqo. A mai tekivu vou kina e dua tale na matanitu vou. E vakatakilakila tale tu ga ni na mai tekivu ni dua na bula vou, e? Ena veilumuti ni dra talei ni Gone Turaga o Jisu. Vakatakilakila, me vaka edatou veitalanoa tiko kina oqo, vei kemudrau na turaga. Kevaka sa tukuni ni a sa ciqoma na lotu, se na Gone Turaga o Jisu na vanua o Viti. Dodonu me sa dua na itekitekivu vou, e? Io, au nanuma me na mai vakuria toka kina na nodatou vakasama. Kevaka na wili ena wase 12 tikina e 14, e vakaraitaka tu kina vakamatata. E, na itekitekivu vou oqo, e. Me baleta na sega wale ga ni o ratou ga na tiko mai qo ko ira na vakabulai. E tukuni tiko na qai veitabatamata. E? Veitabatamata era na muri mai. Io, keda. Io. Kei ra wekani, tou sa na vakarau vakacakulea oqo na iyaloyalo bibi, na iyaloyalo dina. Na iyaloyalo e vakaraitaki koya kina na Kalou. Ena nona sa na vakarau sereki ira na nona tamata, ka sa idusidusi tiko ni veisereki ena cakava o koya vei keda gona na lewe vuqa ka tiko qo. Na veitabatamata, e? Io. Na veitabatamata ka tawamudu. Sa vinaka, tou lako mai na wase 12. E toka o koya dau tukuna tiko na kanavata ni lako sivia, na lako sivia i Jiova ki na nodra vuvale na tamata ka sa sivia na nodra a lako, sa kena gauna me ra sa lesu. Sa sivia qo ira na iyaloyalo koya sa soli, e? Na 400 na yabaki, mai na Vakatekivu 15, era tikina e 13. Okei, tou sa raica. Sa vosa vei Mosese kei Eroni ko Jiova ena vanua ko Ijipita. Qori sa tau qo, ni sa oti kina na veitalanoa vata kei cei? Fero. Vei Fero. Biuti Fero tiko keri. Sa vakarau caka qo vei Fero, ko na ka se tukuna wase 4. Io. Io. A na vula oqo ena kena imatai ni vula vei kemudou. Drau raica tiko na veiwekani? Nona tukuna na Kalou na ka me caka ena veisereki, o koya sa vakatakilakilataka na vula oqo. Koya oqo me matai ni vula, koya oqo dau vakatokai tiko na vula o Avip, se o Naisani, e? Naisani ke vakayagataki na ivola ni vula ni yabaki vakalotu. Epipi, na yabaki vakamatanitu, nodra civil calendar, e? Okei, tou raica qai tukuna o koya, matai ni vula. Koya oqo me matai ni vula. O ira rawa ni tu ga, ra lewa e dua na cava? Tou qai cakava na kena ikarua. I ke, e oqo se bera sara tiko Sainai. Sa solia na Kalou na ivakaro, tukuna o koya na ka me caka oqo, me caka na matai ni vula. Vakadeitaka sara ga o koya. Vakadeitaka. Sega tale ga ikarua ni vula. Sega ni o dau cakava mai na ika12 ni vula. Ko na vula tu mai muri sa na, e? Io. O Kisliu, sega. A qai tukuna ke o koya. Drau vosa vei ira na isoqosoqo taucoko ni Isireli ka kaya, ena kena ika10 ni siga ni vula oqo. Vula cava ya? Ko na imatai ni vula. Me ra taura e dua na lami na tamata yadua. Me vaka na veivale ni nodra qase, e dua na lami ki na dua na vale. Raica ko matata. Kua ni qai via digitaka na ika9, kua ni via digitaka na, kua ni se via digitaka rawa mai na ika9 ni siga, baleta ni ika10 dau osooso. E ca qo, o keda dau veitalanoataka tiko ra veiwekani, na dra ko qai boro i katuba. Ko na dra ko qai dusi tiko mai na ka na vata lako sivia mai Kalivari. Na dra ke ra borota o ira e dua na dra ena mata ni katuba, nodra udolu ni katuba. Keda nanuma keda ni ra sa na bula. Ia na dra ni manumanu e digitaki mai na dua tani tale na vula. Nanuma na maroroi ira? Sega. Sega, o ratou sa cala rawa i nomu. Kevaka qai digitaki ena ika9 se kena ika11 ni siga ni vula ya, e cala tiko ga. Me digitaki ena kena ika10 ka cava? Maroroi tiko me yacova na ika14. Kua ni tou vakilakila. O qai lai waraka o iko me ka14 sara ga ni siga qai cava? Qai lai digitaki. Io. Via flexible tale tiko. Via flexible, vaka via veimuyaki toka, e? Io. Ai, sega, sega, ena qai digitaki ga, ena qai caka ga. Kua, me digitaki ena ika10 ni siga. Maroroi. Raica, qai tukuna vaqo o koya. Lako sara mai na tikina e 5, e? Okay, sa qai mai tukuna o koya na tikina e 5. A kemudou lami yadua, me sega na kena cava? Kena ca. Ke digitaki na imatai ni siga, na imatai ni vula, ena ika10 ni siga, ia ke ca? Na siga ni vakabau. Siga ni vakabau, sega ni dua kena yaga na kena dra. Me ka tagane, kua ni digitaka e dua na cava? Ka yalewa. Ia me sa ka tagane, ke tukuna o koya, me yabaki 1. Kua ni kauta mai e dua sa oti sara tu ga na nona icegu. E toka na ivakaro, kena ibalebale, na dra ko qai lai tiko i katuba, me dra ni dua na sipi tagane yabaki 1. A taura, me sega na kena ca, me digitaki mai na ika10 ni siga, ena imatai ni vula. Okay. E ya, no qai raica toka ya. Okay, sa via donu ya. E sega ni se yaco. Ni oti kea. Sa qai tukuna o koya na ka ya. Dou maroroya ka yacova na kena ika14 ni siga ni vula koya. Me ra qai vakamatea ena yakavi. Mate ena yakavi. Kua ni o tovolea mo dou via vakatotolo, mo dou vakamatea na mataka lailai. Dou vakamatea na siga levu. E se siga levu. E ca. Ni soli kena idusidusi ra wekani. Ni sa na matata vei keda na veitalanoa oqo, sa qai matata vei keda na vanua e cici mai kina na ivunau e 10. Emeni. Emeni. Na kena vakayacori. Ke o lai donu tiko vua na ciwa, o cala vua na cava? Koya ko tukuna tiko o James. Cala na vula, e? Ke o cala na vula. Ke o cala na vula. Io. E, vaka sara tiko ke o cala na vula, leqa. Io. Ke o sa donu na vula, cala na tiki ni siga o digitaka kina. E cava? E cala. Cala. Ia, ke o qai digitaka me ka tagane sa donu, sega na kena ca, set. Ia, e cava tukuna o koya, yabaki vica? Yabaki 1. Yabaki 1. Kua ni via digitaka me dua ka sa qase. Io. Ke babale na dra kei koya, ke sa cala mai, ni biu cake na dra me boro ulu ni katuba kei na duru ni sogo, ena sega ga ni veimaroroi ena gauna ni lako sivia. Sa dua na ka bibi na kena vamuri, vakamatailalai na ituvatuva ni Kalou, se na vakatulewa ni Kalou, e? Kevaka a donu kece tu mada ga mai ya, qai mai cala la na kena vakamatei. Ke a vakamatei na mataka lailai se na siga levu. Na gauna e sega ni dua na leqa, e sega ni dua na leqa na gauna, sa siga vata tu. Sa siga vata tu. Io, se bera ni sivi, se bera ni sivi tu. Io, na ka14 ni siga. Se bera ni dromu na matai ni siga. Dou qai vakarau mataka lailai. Io, cava kena duidui? Mate na mataka lailai, mate na siga levu, mate na yakavi, cava na duidui? Levu na vakasama dau lako tu vaya. Io. Io, koya e vinakata ga o koya me mate ga na yakavi. Na gauna ga au tukuna yani kina vei kemudou. Me dou cakava kina na cakacaka. Me caka kina. Me caka kina. Me caka kina. Ko tale qai le. Sa bibi sara, e? Au kila ni da sa tiko dua na yabaki ni gauna, dua na tabu ni gauna. Eda sa dau via vakatovolea na ka kece. Sa tiko na ka e vakarautaka na Kalou. Se rawarawa, e savasava da, sa qai tiko na ka eda nanuma o keda ni dodonu me tiko i loma. Rairai, vakarairai matau. O, rairai matau. Rairai vinaka. Rairai. Totoka na vasamu. Io. Ia sa na vanua eda na calata kina ko na kalougata. Oti sa qai tukuna o koya, tikina e 7, e? Amen. Taura kena dra, ko na dra ni ratou ko sa donu kece mai ya. Taura kena dra, boroya kina duru ruarua ni cava? Ruarua ni sogo. Boro ga na duru ruarua, boro toka ga dua na sa ni ke, boro dua na sa ni duru, kei na ulu ni cava? Katuba. Katuba. Kua ni viavia sivia, ra dau kaya ratou mai Savusavu. Overspeed, no brake, e? Okay. Mo sa via boro kece vakadua na cava? Loma ni vale se na. E loma ni vale, mata ni katuba taucoko, sa yali kece. So na gauna sa vaka sa dau lai sivia tale na noda cava? Noda via cakava, e? Noda via cakava e dua na ka, vaka me rairai matau. Sega ni donu vua na Kalou, e noda leqataka tiko na cava ra vakaraica tiko na tamata. Ke, era vakasama qo, sa qai tukuna sobu koya. Ia me ra kania na lewena, laukana gona cava? Ena bogi. Ena bogi. Kua ni yakavi ga ya. Se bera ni rogo na siga, sa via, o sa via kana, turu wawa. Laukana kei na bogi, ia me cava? Tavu. Me tavu. Kua ni dua via vasaqara, kua ni dua via vavia. Tukuna me tavu. Me tavu i vei? Ena buka. Kei na madrai sa sega ni vakaleveni. Me ra kena vata kei na coga. Kei na coga. Kua ni via cakava na kemu madrai qai vakaleveni tu. Oti o sa kana qai sega na coga. Toro ko me caka. Kevaka e sega ni o dua tani na ka iko kania tiko, veitalia ni tiko na dra. A cava? Cala kece. Cala kece. Cala kece. Sega ni yacovi iko na veitaqomaki. Ka kua ni kania droka. Kua ni laukana droka. Kua ni saqa. Me saqa ena wai. Me tavu ga ena buka waqa. A uluna, kei na yavana, kei na kena gacagaca. Kakua ni vo e dua na tikina me yacova na mataka. Tabani kana wei. Ni sa vo, era cava? Kua ni kauta mai kemu bulagi. Turo koya lai vakama tale. Vakama laivi na buka waqa. Ia me dau vaka oqo na gauna ni nodra kana. Ke sa donu kece me yaga, turo koya sa sedi qori. Gauna ni kana, turo koya, me vauci na tolomudou. Vakaivava na yavamudou. Ka me taura na ititoko na ligamudou. Dou kania vakatotolo. Vakatotolo. Koya na kana ni lako sivi. Io. Lako sivi. Ke mala o na kana vaka relax, boy. Kua, kua. Au via vakananumi keda tale ga, ni qo itekitekivu, e? Tekitekivu. O ratou tekivu sara tu ga qo na Isireli, ena dua na kena tuvani vakamatailalai vei ratou. Na ituvatuva ni ka me ratou cakava, e? Like na very clear instruction. E vakayagataki vei ratou. E? Mai na nodra bula tu, rogo vakatulewa, ra lewai. Sa lako mai qo, vata kei na ilakolako kina Kalou. Sa tuvu sara tu ga vaka, kevaka e dua me vakaraitaka qo vei kemuni, se me tukuna vei kedatou, e cava ena vinakati vei kedatou? Na vinakati vei kedatou na full obedience. Me datou talairawarawa. Talairawarawa. Mataka kece sa vakamatatataki tu. Sa vakamatatataki tu. Sa tale ni vakabuli e dua na ka. Io. Au vakasamataka tiko e dua na tuvatuva era dau cakava ira na gonevuli. Dau vakatokai tiko na cadet. Na cadet training, e? Na cadet training, na nodra sagai wale ga o ira na gonevuli me ra mai vakamatatataki na bula ni vakarorogo, vakarorogo lewa, na vakatulewa. Kevaka o cavu cala na yavamu se cava, ena laurai levu. Ni o sega ni vakarogoca na vakatulewa. E vaka tale tu ga vaka oqo na ituvatuva oqo, e? Meu kauta tale ga na vakasama ya. Ni dua na itekitekivu vou oqo. Ni sa veisereki na Kalou oqo vei ira na Isireli, sa vinakata sara ga na Kalou. Kemudou na noqu tamata oqo, na matanitu vou oqo, mo dou vakararavi vei au. Kauta laivi kece na vakavuvuli qori Ijipita. Dou lako mai oqo, mo dou sa vakarogoca sara ga. Mo vakarogoca. Ka ga au tukuna yani vei kemudou, dou. E sega sara tu kena dredre. Vakasamataka mada kevaka e dua na checklist ko dou cakava tiko keda. E, sa digitaki ka vica ni siga. E, vula cava? Io. E, sa maroroi tiko. Sa yaco mai na ika14 ni siga. O, me mate na kena cava? Io. E? Me mate na kena yakavi. Sa dou raica na isulu, e, me tavu. Sa ratou vakaraica kece ratou. E, dou raica mada na dra, e boro tiko i tuba se sega. Boro ruarua tu se. E, va na mudu itoko, na mudu itoko toro tiko. Oti se tolo mudu vakarau tiko. Kana vakatotolo iko. E? Gauna vata ya, sa tu, sa na lako sivia o koya na cava? E gauna ga lako sivia na Pesach, sa vaka me lako mai o koya, hover, over, e? Io. E tukuna vaka o koya, na gauna e lako mai kina o koya, o koya e raica na cava? Tikina 13. Ia na dra na kemudou ivakatakilakila ena veivale, dou sa kania kina. Ia kedratou ivakatakilakila na dra, na dra ni manumanu ko sa digitaki e donu kece mai na kena cava? Kena. Sa ko tukuna o koya, kevaka dou via muri au, kua ni muria na lomamu. Io. Cona tale ko valetai cava? Muri au. A qai tukuna ke, ia niu sa raica na dra, na dra, kau na qai lako siviti kemudou. Au na raica na dra, raica ga koya na dra, io me dra ni sipi tagane, yabaki dua. Dua. Sega na kena, sega na kena ca. Digitaki ena imatai ni vula. Na kena ika10 ni siga. Maroroi. Qai vakamatei na kena. Kena yakavi. Qai boro i vei? Boro katuba. Ia na gauna mada ga lai boro kina, na wilika sobu, e sega ni yali na barasi ni boroboro, e tukuna o koya na isopi. Ko ni via vaqara e dua na tabana ni senitoa. Senitoa tale na drau ni kau. Kua. Se na isulu. Se na isulu. Isopi ga. Isopi. Kua ni tara ligamu, isopi. Koya qo ko tagita tiko o Tevita ena Same 51, tikina e 7. O ni vakasavasavataki au ena isopi, au na qai cava? Kena ibalebale qo, qasenivuli. Kevaka mada ga e dua na tikina qo na ivakaro ya e sega ni muri, a cava na yaco, a cava na ka vata ga yaco vei iratou na kaila tiko mai tuba ya. O ratou na kai Ijipita. Eratou colo tu qo. Sotava na sele i Jiova. Sotava na sele i Jiova. Sa dua na ka bibi na noda vakamuria vakavinaka, e? E kauta tani tale ga o koya na significance, e? Na kena varokovi na ivakasala qo, kevaka o sega ni muria e dua na yasana, e? Ka o sega ni muria, sa yali sara ga. Sa yali sara ga vakadua. E sega ni ka vou ya, ko vei kemuni na turaga. Cava tukuna na Joni 15? Dou tu vei au. Tu vei kemudou. Dou toso tani. Ko sega ni rawata e dua na ka, ko na tukuna vei au qo, sa tukuna tiko o koya, qo na ka me caka, qo na ka me caka. Me ratou muria, na tu vata kei koya. Simple things. Vaka na qori na ka me boro kina. E? Kedatou rawa ni digitaka tale e dua na. Rawa, keda tamata, so na job totolo ga. Io. Kedatou rawa ni solia tale so na vakasama me tukuna, oi, sega, baleta ka qori sega ni boro kina vavinaka. Ko qo ena boro vavinaka, ena rabailevu, e? Ena so toni vavinaka kina na dra, e kabi. Borotaka kece vakadua, baleta me laurai vavinaka. Io. Io. Boro ga qo uluna. Sa dua na ka bibi na kena dau vakamuri na ivaka. Na vaka drau sa kaya na turaga. Sa lako mai o koya. Pesach, Pass over. Over, e rua na vosa. Pass over. Ko na Passover sa dua ga na vosa, lako sivia. E sa vakadusia tiko o koya na cava, na kana. Kei na Pesach, tukuna o koya, lako mai o koya, raica na dra. Ia na dra me raica o koya, sega ni boro kece mata ni katuba. Duru ga ni sogo, ulu ni katuba. Raica ga o koya, pass over. Ia ko na over ga qo o koya, sa maroroi iratou na tiko vei. I loma. Na Passover ya, era na kena ibalebale tale tiko ga o koya na vosa, to spare. E vakabulai iratou na tiko vei. Na tiko i loma. Era, ratou vakabulai na tiko i loma, eratou sega ni laurai tiko o ratou. E raica o koya na cava? Na dra. E raica o koya na dra. Keda dau masu tiko nikua, e? Da savai keimami ena nomuni cava? Ni raica mai o koya, e raica na dra. Okay. Dau vakaraica tiko kemudrau na turaga. Sa yaco na kaila, sa dau vakasamataka mada na noda bula nikua, e? Tou se toka ga o kedatou qo, ratou free na sega ni vale sara. Qo, o na vakasala qai lako kece ke, me ra kania ena bogi, kania ni sogo tu na cava? Katuba. Na katuba, me kua ni dua curu i tuba, me yacova na mataka. Kua ni dua curu i tuba. Io. Na gauna ga iko tau kina i tuba, sa o lako tani mai na veimaroroi ni dra ko tiko vei. Ko tiko katuba. Au sa rogo dua ni veitacaki. Dua na ka bibi baleta ni na veimaroroi na Kalou e tiko ga. Eda sa rawarawa na nona vosa. Ni gauna ga eda nanuma meda vakaikuritaka se da via biuta kina na noda vuku kei na noda vakasama, keda sa kalawa tani mai tu. Da sa curu mai tu, sa o keda sa taudua sara. A tukuna o Jisu, ko e via muri au, kua ni muria na, colata ga na nona kauveilatai ka. Io. Ka muri. Ko na ivakaro lalai gona ko vakaraitaka tiko, e? With no significance at all to ena process. Sega ga tu ya. Sega na kena leqa. Mate ni mataka lailai, sega. E? Me mate ga. Io. Na iboro qori, rawa ni kauta mai dua na sulu vava qori, me toni vinaka. But sega ni vinakata na Kalou, e kauta tani mai na bibi ni cakacaka se na nona ivakasala qo, e, nona ivakaro. E toka de dua via taroga tiko na isopa, e, ko na barasi ni boroboro. E toka na ka tukuna o koya. Ia, dou kauta e dua, a tikina e 22, wase 12, tikina 22. Dou kauta e dua na ivau isopa, o na isopi, ka tonia ena dra sa tu ena loma ni peseni, ka boroya na ulu ni katuba kei na duru ruarua ni cau. Isogo, ena dra sa tu ena peseni, ia me kakua e dua vei kemudou me curu yani ena katuba ni nona vale, ka me mataka mada mai. Ko ni sa via rogoca domoni kaila dua na yasana, o sa via cava? E dina mada ga ke ko sa kila sa lako sivi tiko kemudou na cava? E? Io. Sa rogo na tagi mai sana qo, calati kemudou tagi sana. Ko toro ko vata kei tou. Sa sivi na tagi, sa sivi na tagi laba. Eratou curu i tuba. E? Okay, tou vakaraica tiko na vakasama qo kemudou veiwekani, Matai ni Korinica wase 5 tikina e 7. Matai ni Korinica. Au vakaraica tiko na Na cava na ibalebale, ko na ka bibi tiko. E veivakaraitaka tiko vei iratou na Kalou na iyaloyalo dina ni cava na kena ibalebale. Ni ra Isireli sa sotava tiko ira na veivakarautaki kei na sa vakaraitaka tu na Kalou na nona maroroi ira. Io. Qo nanuma na gauna e vunau tiko kina o Joni, qai tukuna o koya, Joni na wase 1 tikina e 29, Joni Papitaiso na 79. Ena mataka sa raici Jisu ko Joni, ni sa lako tiko mai vua, sa kaya, raica na Lami ni Kalou, ko koya sa kauta yani na nodra ivalavala ca na kai vuravura. O kila na significance, na ka bibi ni dra koya boro ya, koya sa tara oti kina ko na bula. Io. Keda kece qo, eda vakabauta na yaca i Jisu. Amen. Kevaka e sega na dra, e sega ni baleta na noda, ko na ka tiko na iVolatabu. Ni na lako mai na agilosi i Jiova, ko qai raica koya na dra. Qai raica koya na dra, vu ni na lako sivi. Sega ni raici iratou na ka na cuki coko. Sega ni raici iratou na ka na ilawalawa mai, sega ni raica na ka na cava eratou a cakava. Koya e lako ga mai, ka ga e raica koya na dra. Ke baleta koya na dra. Ratou me ratou cakava koya na ka tukuni me ratou cakava. Ratou cakava koya na ka tukuni me ratou cakava. Io. Ratou lako, ena lako mai ko koya, lako mai ko. E raica ga na dra. Sega ni veivakaduiduitaki. Ni sega. Qo kevaka rai loma. Io. Raica so tamata vovou tale tu i loma. E. Ko kaya kina o Joni, raica na Lami ni Kalou. Ko sa kauta yani na nodra ivalavala. E, ko na ka raica na Kalou. E raica na koya na Lami. Koya. Sega ni kauaitaka ko cei tiko i loma, na vakarau ni bula cava, sulu cava, se cava. E? A rauta me tukuna na qase ya na nona ivunau ena ruku ni kauveilatai. Dua na bucabuca, at the foot of the cross, the ground is level. Amen. Taura qo na imatai ni Korinica au via tukuna tiko, wase 5 tikina e 6. Sa sega ni vinaka na nomudou vosa doudou. Dou sa sega beka ni kila sa dau vakalevenitaka na ibuli taucoko na leveni lailai. Ko qo na ivalavala na, e? O koya mo dou qai biuta tani na leveni makawa, mo dou yaco kina me ibuli vou. Me vaka dou sa sega ni vakalevenitaki, ni sa vakamatei oti ena vukuda na noda lako sivia, io, na Karisito. E? Ko qo na vakasama sa qai tukuni tiko vei keda, koya na keda iyaloyalo, ra veiwekani. Na vanua e dusi tiko kina na veitalanoa. Na noda inuinui. Na noda rawa ni kila na ka e dodonu meda cakava. Ka vaka rau sa vakaraitaka tiko na Turaga. Kua ni via cakava vakasivia, kua ni vakalailai. Se tukuna rau, kua ni vaka, e, tiko qori rawa ga ni cava. Cakava me vaka na kena ivakaro. Vakaro. E vakarota na Kalou. Emeni. E a ko bibi tiko. E? Na vakabauta? Na vakabauta. Vakabauta. Na vakabauta na yali kina vakilakila, ko na sega tale ni qai dua tale na veitalanoa vaqo. O iko sa vakamuria ga na cava ga e tukuni me caka. Ni, a tukuna ko gole mawi. Mawi. Gole. Tukuna wawa, au qai lai waraka me vica ni kalo e liu, au qai lai vaqara gole. Emeni, emeni. Qai na, ni oti na gauna sa yaco kina, sa qai tukuna mo qo na Lako Yani wase ni 2, tikina 28, 28. Ia, dou vakabauta na ka oqo. Me ilesilesi vei iko kei ira na luvemu ka tawamudu. Ia ni dou yaco ki na vanua sa solia vei kemudou ko Jiova, me vaka ka yalataka, dou na qai vakabauta tiko na ivalavala oqo. Ia ni ra na tarogi kemuni na luvemuni, a cava na ibalebale ni cakacaka oqo vei kemuni? Dou na qai kaya, oqo na isoro ni lako sivia i Jiova. O koya ka lako sivita na nodra veivale na Isireli mai Ijipita. Ni sa yaviti Ijipita ka vakabula na nodra veivale. A sa cuva na tamata ka ra lutu. Ni sa matata vei ira na qaravi na cakacaka oqo, me ra cakava tiko, baleta na gauna era na lai tarogi. Tarogi kina. Me vei ira ko era a sega ni donuya. Sega ni donuya. Ko oqo sa rui ka bibi kina. Meda vakatavulitaka tiko na mata, kevaka sega, da na gauna ni loma oqo. Ena ka ni kena sega ni vakadewataki tiko mai na itukutuku. Levu sa sese kina nikua. Sa mai buawa, sa waicala. E? Sa mai veisautaki yani na inaki dina. Ni talanoa oqo, koya e tukuna tiko o koya. Dou vakamuria sara ga na veika kece e tukuni tiko yani vei kemudou. Baleta me vakayavaraitaka tiko o ratou. Me lai vakavulici kina o ira na gone. Ko ra muri tiko mai. Ko ra na muri tiko mai. Vakadewataki tiko vei ira na rarama oqo. Me kua tale ni dua na veisau. Na ka kece sara ga koya e caka oqo. Ni dou na cakava vinaka, e tiko vei kemudou me rawa ni dou lai vakayagataka na veivakavuvuli. Dou ka bibi na noda itavi na itubutubu. Baleta na matai ni koronivuli i vale. Koronivuli levu. Koronivuli levu. Matai ni valenilotu i vale. Viti ni vunau. Viti nikua dua na ka na ratou oga na tabacakacaka ni ovisa. Ratou saga me ratou walia na leqa kece ni basulawa, na wainimate gaga. Ena lesu tale i vale. Qo na vanua ke bale era vakavulici tiko ira na Isireli, ira me ra tekivu i vale. Na raica na italanoa kece ni kena saga me vakavulici e dua na ka me baleta me na matanitu ni Isireli. Na tukuna vei ira, vakavulici vei ira. Amen, amen. E bale ni dusia tiko vei keda. Sa rui ka bibi vei keda na vakavuvale. Nodra kena marua ni, nodra marua na gone, nodra kena vakatavulici vei ira. O rau na itubutubu e vale, mo rau vakamuria sara ga na ivakaro kei na ivakasala e tukuna na Kalou ena nona vosa. Ko tale ni qai vakasivia, ko tale ni vakalailai tale. Na ka sara ga e vakarautaka na Kalou, ni ko na vakamuria vakadodonu, ena lai vinaka kina o ira na muri. Sa na vaKarisito toka na bula, sa qai vaKarisito o koya. Dua na itukutuku sa gole tiko mai qori, wase, matai ni vakasabata qo, wase 13. Ni via lako yani, tikina e 8 kei na 9. Mo ni tukuna vua, ia mo tukuna vua na luvemu ena siga koya sa kaya, sa caka na ka oqo ena vuku ni ka sa cakava vei au ko Jiova, niu sa lako tani mai na vanua ko Ijipita. Ia, ena kemu ivakatakilakila ena cava? Ena ligamu. Ena ligamu qo. Kei na idivi ena cava? Ena yadremu, i vei qo? Koto qo. Koya qo ko mai butakoca na tevoro vakasama qo, sa qai musuka o koya. Sa qai lai raica tu na tamata na 666. Vakatakilakila e yadremu kei na ligamu cava? Imatau. Qo ra vanua e butako tiko kina na tevoro. Sa qai kaya vaqo o koya, sega ni butako wale ga, qai vakaveisautaka tiko o koya, vakalailaitaka, e? Koya qo na tatau sa vakayadretaka tiko mai o brother Save. E tukutuku ya. Sa tukuna na Kalou me caka, caka. Koya qo lako tiko ni vakasala. Kua ni vakuria. Kua ni vakuria, kua ni vakalailaitaka. Kua ni vakalailaitaka. Ni sa tukuna o koya ka me caka, qori me caka. Kua ni vakuria yani me sivia. Kua ni via kauta tani eso. A qai tukuna o koya. Ni sa, me tiko ga kina ena gusumu na ivunau i Jiova. Ni sa kauti iko tani mai Ijipita ko Jiova ena ligana kaukauwa. A qai mo vakabauta kina na ilesilesi oqo ena kena gauna sa lokuci ena veiyabaki. Koya ko sa vakamacala tiko na brother Save mai na ivola ni wase 12. Koya lako tiko mai na tikina e 14, e? Ko na vitu na siga ni cava? Na vitu na siga ni solevu, me ra qai dau marautaka tiko kina, e? Kena veiwekani, e matata tiko na iVola Tabu. Matata tiko na idusidusi. Qo na iyaloyalo ka dusi tiko mai ki na noda vakabulai na tamata. Tou sa mai dabe tiko nikua, e vakarau meda mai cava, e vosa tiko o koya na bibi ni noda tukuna tiko vei ira na cava? Vei ira na luveda. Drau wilika mada na turaga na Vakarua wase 6, tikina e 6 ki na 8. Ena talanoa tiko beka na tabana ni gone vei luvena, e tukuna o koya, au a tiko sara mai Ijipita. Au raica sara tu ga na nona, sa vakarusai ira na veikalou kece mai Ijipita na Kalou. Me talanoataka na kena italatala vaka yaco dina, me rawa ni vaka me ra raici ira sara ga o ira na gone i vei. Ni ira sara ga era tiko i loma, e nodra experience o ira. Dua na ka au qai raica. O ira e sega na soqo qo. E sega ni waraki me ra lako i Ijipita. Mo qai lai vakananumi. Se ra tiko ga i Ijipita. Sa caka. Sa caka kina, kena ibalebale. Ena taura na kaukauwa ni vakabauta. Amen. Dina ni se bera ni sa, io, ni se bera me ra lako, se me ra lako tani mai Ijipita. Era se tiko ga i Ijipita. Sa dau marau rawa i keri. E se bera ni sisivi kina veikau. Io. E? Ibalebale. Vei ira ena taura na kaukauwa ni vakabauta me tukuna, e caka vakacava qo, ni keimami na se bera ni me keimami qai lai marau ni sa oti na ka kece qo. Io. Keimami se sotava, keimami se raici Fero tu ga qo, sa tukuna vei keimami, keimami sa kalia na kakana. E? Ibalebale na caka ni noda lako vata kei na Kalou. Ena so na gauna ena gadrevi kina so na mataqali bula, e. Gadrevi kina noda vakabauta. E vakabauta. Ko na bula ni vakabauta. Era Save, o rua tiko qori? Io. Wase 6 tikina e 6 ki na 8. Ia na vosa oqo kau sa vakarota vei kemuni ena siga oqo, me tiko ga e lomamuni. Ia mo ni gumatua ni vakavulica vei ira na luvemuni. Amen. Ka dau vosataka ni kemuni sa tiko ena nomuni vale, ni kemuni sa lako voli tale ga ena sala, ka ni kemuni sa koto sobu, ni kemuni sa duri cake tale. Ia mo ni vauca me ivakatakilakila ena ligamuni. Ia me ra vaka na iukuuku ena maliwa ni matamu. Raica vanua sa qai veiqitora tale o tevoro. Vakasama qori sa dewa mai keri, lai lako sara na isikeli, e? E itukutuku qo, ligamuni me ivakatakilakila, e vei tale ga. Ukuuku, maliwa ni matamu. Ka qori ko qai veisautaka tiko na tevoro na bibi. Keitou raica na nona vaqitora na tevoro, vakalailaitaka, e? Okay, kemudrau turaga ni bera ni tou cava. Na vakasama ni divine judgment, ni veilewai ko vakayacori qo, e? Veilewai. E itukutuku vinaka, e itukutuku ca. Tukutuku vinaka vei cei? Vei ira na Isireli. Vei ira na Isireli. Tukutuku ca vei ira na Ijipita. Kena ibalebale na itukutuku ni veilewai e dodonu me itukutuku vinaka, itukutuku ni bolebole, itukutuku ni vakacegu vei ira na tamata ni Kalou. Era cakava ga na ka e tukuna na Kalou me ra cakava, ra kua ni leqataka na ka na yaco tiko i tuba. Amen. O keda sa tiko nikua, sa levu na noda leqataka na ka e yaco tiko i tuba. Tou sega ni leqataka tiko na ka e tukuna na Kalou me tou cakava. Tou tiko i loma oqo, cakava vakadodonu ga na ka tiko i loma oqo, kua ni leqataki iratou na tevoro yaco tiko i tuba. Oqo, sa tou sega ni cakava na ka e tukuna na Kalou me caka, tou sa qai leqataki iratou na tevoro me tou vakacemuri iratou tiko i tuba. Na leqa koya tiko i tuba, na meca mai Ijipita, e nona leqa na Kalou ya. Na gauna ga e lako sivia kina o koya, raica ga nomu vale, sa tiko na ivakatakilakila, yaco i tuba, koya na kemu meca tiko i tuba, qai leqa nei cei ya? Nona Kalou. Qai nona leqa na Kalou. Na gauna e lako sivita kina o koya na nomu matanivale, sa vakayaco vei iko na bula. Na gauna vata e yaviti koya kina na kemu meca, koya na kicataki iko tiko. Amen. Drau tini edratou veitalanoa. Io. Au via vakalesui keda wale ga ena wili gusu. Me vaka ni vakaraitaka tiko na nodatou tikina. Me qo e vakavuvuli vei ira na kawa, ira na luveda, o ira era na muri mai. Au via veivakadreti kina. Baleta ni da sa tiko qo ena dua na yabaki ni bula, da sa tiko qo ena dua na gauna dredre. Levu tiko kina na osooso kei na veivakacacani ni tevoro. Au kerekere vei keda na itubutubu eda tiko qo, vei keda na uabula, vei keda na matua. Naka. Kerea na veivakasalataki ni Kalou vei ira na Isireli me ra vakamuria na kena ituvatuva vakamatailalai. Sa noqu vakamamasu tale ena yakavi nikua me da cakava vaka kina. Sega wale ga ena vukuda me da tekivu vou kina kei na Kalou, se me da sereki mai kina ena veivesu ena vukudra o ira na luveda se o ira na noda kawa mai muri. Me ra na rawa tale ga ni ra rawata na bula ka ra raica tiko na dina kei na savasava ni vosa ni Kalou. Au nanuma meu na vakadabera toka i kea ni mai cava na lesoni oqo, meu vakamamasu tiko yani. Levu me vaka na ka e vakaraitaka tiko Ratu Tau, da raica tiko ni sa levu na ka e mai sotava tiko, leqa tiko na nodra bula o ira na luveda na gauna oqo e Viti. Ia sa tiko oqo dua na kena iwali. Sa tiko oqo e dua na gaunisala ni bula e rawa ni na cakacaka ni Kalou. Ia na ka wale ga e gadreva o koya me da muria vakavinaka, vakamatailalai na nona ivakaro. Au kila ni da na marautaka, sega wale ga ni o keda, era na marautaka tale ga ira na luveda, ira na noda kawa mai muri. Au kila ni sa voleka ni mai vakacavari tiko na noda tiko mai Ijipita. Qo sa vakarau sotava tu qo o Fero na druka, e? Sa druka tu o Fero, sa raica. Lagata o ratou na matasere ni Police PR na cudru levu ni Kalou, e? Cudru ni Kalou. Io. Sa raica o koya na veika kece era vakanuinui kina. Io. Sa talaraki, sa vakarusai, sa vakamalumalumutaki. E qai tukuna o Jecero. Jecero ko na vugo i Mosese, e? Na wase 18, na tikina 11. Au sa qai kila sa levu cake koto ka lailai na Kalou kece ga. Sa uasivi ira ko koya na ka era viavia turaga kina. Ni da qai vakasamataka na kalou ni Ijipita kei na kena veimataqali. E tiko ko na kalou ni, ko na vuniwai, o Isis, o na yacana. Sa qai tiko ko ira na kalou ni vakasucu. Yaco na boto. 1500. Yaco na boto. Yaco na boto. O ira kece qo sa sega ni rawa ni ra cakava e dua na ka ni gauna e sa ravuravu kina na Kalou dina. Sa mai duri tu o Fero. Tou sa qai raica ko na ka e tukuna na wase 4 ya. Ni yaco na gauna, kevaka ko sega ni na solia na ulumatua, au na ravuta na ulumatua. Qo sa mai sotava qo o Fero na ca ni nona sega ni via vakarorogo kei na vosa ni Kalou. Vaka au sa kaya oti tiko, sa rui ka bibi na noda vakatulewa. Baleta e sega wale ga ni na tarai keda, ena tarai ira tale ga era wavoliti. O Fero na nona digidigi cala kei na nona yalo kaukauwa e vakarusa kina na kawatamata kece qo se na lewe ni vanua o Ijipita. Bera ni tekivu o koya vei Fero, sa tukuna ratou vei Fero na vanua e tini kina ke cala na nona digidigi. Io. A na vakaraitaka rawa tu ga na kena itinitini. Vaka e cakacaka vakadodonu na Kalou, e. Tou raica toka ga qo, na cava na vuna me vakamatei kina o ira na ulumatua tagane, e? Cakacaka na Lako Yani wase 1, sa lako mai kina na veitalanoa ni nodra vakamatei na gone tagane, me ra qai vakabulai ga na cava? Na gone yalewa. E tikina 16 sa kaya ni drau na sa vu ni Kalou vei ira na Iperiu, drau raica na idabedabe era vakasucu kina, ke sa gone tagane drau qai cava? Vakamatea, ke sa gone yalewa me bula. Okay, sa vaya na vakasama. Qori na ka iko cakava, ra vakarusai na gone tagane, Sa tukuna kina na Kalou mai na wase 4, au na tara tale ga na nomu cava? Ulumatua. Qai tukuna o koya, ira kece era ulumatua tagane tiko qori, era lewa. Vakamatei tale. Era mate. Sa mate kina na luvena. Me vaka sa vakarautaka tiko o turaga Roko. Sa qai kila na vosa ni Jecoro ya, e? O ratou e tolu na kalou ko ratou sa nuitaka ke o Fero me ratou na veimaroroi. Io. O matanisiga sa sega. Baleta sa oti qo e vica tolu na siga na butobuto. Butobuto. Ratou qai caiuri mai ke, e dua ga yacana tiko vei ira o Min. O Min, ko dau tukuni vaqo o koya na tabana ni reproduction, ko na vakaluveni, e? Vakaluveni. Vakaluveni. Io, koya qo, baleta o koya vakavuna na vakawa. Dodonu me cava? Me na lako mai o koya me maroroya na vakawa qo. Io. Oti ya sa qai tiko tale yani e dua ko Heged. Heged me koya na kalou ni vakasucu. Me raica o koya na gone vakasucu gone. Ko na gone ko vakasucu mai qo, ko me raica o koya me lai cava? Maroroi tu. Me maroroya. Rau veicakacaka vata kei Min. Ko leqataka tiko na vakawa. Io. Sa qai tiko yani o Isis. Ko tukuna o koya the protector of children. Ratou moqe na le tolu qo, sa sega, vaka sa tukuna tu vei ira kai Ijipita. Sa sega sara e dua na ka e rawata rawa na cava? Sa vakaraitaki koya kina na Kalou. Ya na itukutuku keitou via tukuna vei keda. Emeni. Kua ni da leqataka na cava lai yaco e kea, o cei lai ravuti, o cei e vakamalumalumutaki. Mo kila ga na nodaru vakamalumalumutaki kedaru. Me daru cakava na ka e tukuna na Kalou. Emeni. Me daru cakava. Koya sa veimuria au me kakua ni muria na lomana. Colata na kauveilatai ka muri au. Au vakabauta ni vakavure vakasama tiko vei keda. Kua ni leqataka na veika era yavalata na butobuto. Emeni. Leqataka ni sa maroroi ena dra, tiko vakadua e loma ni vale. Emeni. Me yacova na kida ni mataka. Sa neitou masu me vukei keda na Kalou. Gauna vinaka tiko matada ni da vakararavi ka vakabauta tiko na Kalou kei na dina ni nona vosa. Me yacova na macawa ka tu mai, ni vakacegu na veiwekani, ni kalougata. Sa neitou masu me nomuni tiko na vakacegu ena vuku ni tavi eda qarava tiko, ni da wawa tiko me da waraki Jisu ena nona lesu mai. Neitou Kalou, na neimami iVakabula, vinaka vakalevu sara na nomuni loloma, vinaka vakalevu na itukutuku keimami veitalanoa kina. Vukei keimami me keimami nuitaki kemuni ka vakabauti kemuni. Keimami cakava ga na ka o ni tukuna me keimami cakava. Na kena vo kece o ni na qai cakava vei keimami. Vinaka vakalevu nomuni loloma, vinaka vakalevu nodra bula taci keitou era sema tiko mai. Ni mai bata na nomuni vakacegu, ni qai kauti keimami tale mai ena macawa ka tu mai. Keimami sa masu ena vukumuni Jisu, na neimami isoro ka neimami iVakabula. Amen. Amen.